Malita, ndikaletu limene lidza. Ndikaledi. Pano sipapita miyezi 12 chilembere mayeso a MSCE. Ndi momwemo. Azathu nde mugwira ntchito kuti bani? Ah, ntchito kana khandi kugwira ntchito bwezi ntabwera pano zafunsira ntchito. Yes. Inarase chilembere ni mayeso chokeni secondary sinalembedweko ntchito. Ine samwene sinadyeko salary. Makalata, ma CV nde ndaponya. Ma interview kupita usabata ina iliyonse. Koma amwene chiyembekezo seja tina nacho ku sukulu chichi. Ah, pano nde ndatopa. Ati, "When I grow up I want to be a plumber." Ah, plumber, mlamba. "When I grow up, I want to be a secretary." Skulu inangopita pachabe, sitikupindula nayo. Ata ndanthu ochepa tamene anapindula ndi skulu. Pano pa ntchito zikuvuta Malawi ndi moyo kuwawa. Ase moyo kulimba. Ah, pepana akuluakulu, anthu amene timafuna akwana, ndiye tikuthokozeni chifukwa chakubwera kwanu. Try your luck next time. Ah. Thank you. Chonchi, just like that. Nditopetsa. Izi zine zandikwana, ofunika mindset change. Mindset change. Ndimaoneratu inetu nthawi ina yaketu conference imene yapangidwa ndi a Malawi National Planning Commission, imene akuthandiza achinyamata kuyamba mabizinesi osiyanasiyana kudzera programu yawo tu ya Malawi 2063. Ndikukuwuzani. Mindset change, koma giya ikhale yomwe amwene. Pamene Ndipo ipo. tikufunika kusintha maganizo ndi cholinga, makamaka kwa ife achinyamata. Kwambiri. Ndipo ndikuwuzeni, ndi dongosolo labwino. Ine abale inu, kusilira atu achinyamata azinzanga akunena mabizinesi osiyanasiyana kumayichita kuyikira umboni. Ndikukuwuzani guys, mukuona bwanji abale? Ndi apapa ndikungona ngati kuti apatu ndiye moto watani, wazima. Akuluakulu, ndiye tizitani? Tizipita. Hey, kwambiri. Kwambiri. Koma se akulu aja kula maso. Kwambiri. Funeka kusintha chiganizo, makamaka ngopanga zinthu zozikhoza ngokupindulira basi. Kwambiri. Madziwa ine ndimakonda ntchito za manja. Ndenzanga ona akana ndifotokozera za moyo umene ulipo mukapento, tikhoza mapanga furniture m'manyumba, maofesi ndi malo ena ambiri. Ayi, ukhoza kupindula aditu ase. Kwambiri, and kwathu kunoko kuli mitengo yambiri, tikuyenera tizigwiritsa ntchito. Zoona. Afundo. Yeah. Basi ine ndidzere kuku, ine tatenga hachiyani, ndidziyankhulani. Ndesapa pandingopanga zoti ndikaganiza malonda abwino amene ndingapange basi. Koma nogiya ndiye mwe mindset change basi. Basi ndipaseni moto. Tiyankhulani. Okay, bo. Ayi. Sure. Iyi ndi clamper yomwe imathandizira kuti izijoinitsira matabwa. Okay, chabwino. Koma business ya carpentry ndi yabwino, komanso katundu wanu ndi wabwino kwambiri. Zoona, zimafuka umapanga katundu wapamwamba wabwino oti kastomala akagula azikhandichita kulako chodza kugulaso wina. Zoona. Koma ndi ntchito ilipo. Sapatsa pamanja. Ntchito ilipodi, koma chomwe ndaona ine pa business iyi, sikupanga furniture yokha, palinso zofunika zambiri pa business ya carpentry. Sikunama. Hey, nkhani ndi imeneyo, pakufunika ndalama. Tikanapeza ka loan ka pa low interest zikanatichitira bwino, chifukwa pakufunika kuyitanira malonda mokwanira, kulemba ntchito ambiri, nkhani za misonkho, kupanga accounting, masatifiketi ndi zina zambiri pa business. Kande ndiyambira pati? Mwayamba kulotatu zofunikira. Ase fundo, pali nkhani apa. Ayi ase, kupanga malonda si zinthu zophweka, bola kusaka ntchito. Waganiza bwanji ase? Ayi ase, giya mindset yanji ndi yovuta kwambiri, ndamba kuifokera. Uzowa chani maita? Funika ndikuuze chinthu china chake chofunikira kwambiri. Tanena. Kukwaniritsa masomphenya a 2063 ndi njira yokhayo yomwe dziko lino lingatsatire kuti likwaniritse kuti likhale lodzidalira. M'masomphenya a 2063 muli nsanamira zingapo zomwe tati tazitsatira bwinobwino, dziko lino litha kukhala la mkaka ndi uchi. Komatu ena nkumati, koma inu zimenezi zingatheke umphawi uli mdziko muno? Ayi ndithu, ndi zotheka ngati titagwirana manja komanso kusintha kaganizidwe pamene timachitira zinthu. Ndiyetu mu programu imeneyi yakulondoloza tikufuna timve bwinobwino kuti tingatani ngati dziko kuti tikwaniritse masomphenya a 2063. Moni, tikulandireni mu programu imeneyi yakulondoloza. Lero muli ndine Chimwemwe Kujaliwa. Timasangalalatu inu mukakhala kuti muli pamenepo. Tapitani pa masamba athu a mchezo a Facebook, Twitter komanso Instagram, chifukwa tikufuna timve zambiri kuchokera kwa inu pamutu omwe tili nawo lero. Nthawi zambiri Amalawi tiziona maiko anzathu amene atukuka nkumatengerapo phunziro kuti iwo anakwanisa bwanji. Nafenso tizitumiza katundu wathu kunja chifukwa tili nayo access ya market yo, koma kuti tipeze market yo ndedi tili ndi zothekera ifeyo kuti katundu wathu wani tikupanga katundu woyenereza pansika. Ifeyo ku Malawi Bureau of Standards kulibe vuto lina lonse, adativomera moti nambala pano adatipatsa. Ngakhale pa matumba athu afuna organic pamakhala nambala chine chake, nambala yolembera 00001 imeja, nambala imene a Malawi Bureau of Standards anatenereza kuti ife afuna organic ndife anthu oyenerezeka ku bungwe lawolo. Kutitu dziko lino likhale lochita bwino komanso kukhala dziko lodzidalira, tikuyeneratu ndithu kukhala ndi nzika zomwe zimatenga nawo gawo pa ntchito zachitukuko mdziko. Komatu izi zitha kutheka pokhapokha nzika zili ndi kuthekera kwakusintha kaganizidwe pogwira ntchito zosiyanasiyana. Mu lipoti ili tikufuna timve bwino lomwe kuti kodi kaganizidwe kakakhala kuti ndikosintha komanso kugwira ntchito kukhala kosinthika zimathandiza bwanji pokwaniritsa masomphenya a 2063. Tikayang'ana m'mbuyomu, takhala ndi masomphenya angapo amene ngati dziko takhala tikuyesesa kuti tiyakwanirise, koma apo ndi apo amatilephera. Nde kupita chitsogolo ngati dziko taona kuti tikwaniritse masomphenya athu amene tayika a Malawi 2063, pakufunika kuti tisinthe kaganizidwe kathu ndiponso kapangidwe ka zinthu kuti tiyambeno ngati Amalawi kumazidalira tokha. Ya, ndi mukayang'ana ngati chimodzi chimene tikutcha kasinthidwe ka kaganizidwe ka anthu aku Malawi, chimene tachita, tikuyang'ana mbali zonse ndi zonse, amipingo, mafumu, ka even andale amene tikufuna iwo akhale patsogolo kuthandiza anthu kuti aonekenso mwa mtundu wina, kuti mwina tinazidalira patokha, tinagwirana manja ngati Amalawi kuonetsetsa kuti zinthu zina zimene zimatibwezeretsa mbuyo ngati katangale tazichotsa, zitha kutikankha kuti tikwaniritse masomphenya athu a Malawi 2063. Pakufunika kuti Amalawi tisinthe kaganizidwe kathu kuti mwina tisamangodikira kuti boma litichitire zakuti, kapena tikamanena nkhani za chitukuko kuti boma litipatse chitukuko. Pakufunika kuti titenge nafenso umwini, and kuti umwini utheke pakufunika kuti tisinthe kaganizidwe kathu, tione zinthu ndithu ndi maso anyuwani, maso onena kuti tingathe patokha kuzithandiza, tingathe kutukula madera athu, tingathe kutukula miyoyo yathu, tingathe kutukula dziko lathu. Tikasintha maganizo athu, makhaliro athu ndi machitidwe athu, kuti tayamba kulima zakudya zotino tipanga add value, tapeza mashini, tapanga process, tigulisatu, tipitisa ku ma regional markets kamu Africa momuno, komanso titha kupitisa ku international markets, European markets. Ndiye kuti ukoko katundu, ndalama ibwera ija timati forex eti, ndeti tikhala nayo nafenso, tikhala tuti tikupanga export, osati kumangodalira importation chilichonse. Ife kumagula, ndalama yathu ikungotuluka, sikutani, sikulowa. Koma tikakhala ndi ndalama munomo kuti ikulowa, ndekuti zikonso likhala lili ndi chani, lili ndi chuma, lili ndi ndalama. Komanso kumaona zinthu kuti no, kusintha komwe tikunenako, pali zinthu zambiri zomwe pano zikupangidwa zoti titha kupanga kuchokera mu zathu zing'onozing'ono. Mango zomwezi akuzifunatu kunjako. Kuthekera ndi chidwi chosintha Amalawi tili nacho. Chimene chikuyenera kupangika nchokuti tigwirane manja tonse, tigwire ntchito iyi pamodzi, tilimbikisane, makamakaso kuyang'ana mbadidwe umene udakali wa chinyamatawo. Mukati muone, kusintha maganizo kumaphweka kusintha mwana adakali wang'ono kusiyana munthu atakula. Ndiye tikuyesesa kuti even mu maphunziro athu tithe mwina kusintha curriculum yathu ija. Kuyikamo fundo zinazina zowaonetsera mmene tingatukulire dziko lathu ngati mmene ikukambira masomphenya athu Malawi 2063, kuti ayambe kuphunzira zimenezo ali ana, kuti amakakula mbadwo winawo kusinthako kuzakhala kophwekako kusiyana ndi mwina ena afe oti takula kale. Paja mtengo ukapotoka umavuta kuwongola uli waukulu. Tili ndi mwayi waukulu kwa basi, chifukwa tili ndi malo athunthu abwinonso ndipo dothiso labwinonso kwambiri. Tili ndi madzi, tili ndi mitengo, tili ndi zofunikira kwambiri zoti titha kuzidalira pa ife tokha. Ndiye munthu aliyense paye yekha atha ndithu kuthandiza olo kuzithandiza moyo wake ndi wawenaso la pabanja pakepo komanso ku mtundu wonse wa Malawi, chifukwa tikatengera ngati nkhani yakulima ndikunenayi, olo utalima pang'ono kudziwa kuti uzakololapo. Ndiye munthu ukakhala ndi mtima woti ndipange chinthu, chimafunika kwambiri ndi mindset tikunenayi, kuti munthu uzikhala ndi kuti inenso nditha kupanga nawo, chifukwa ngati uyu apanga, uyo apanga, uyo apanga, pamodzi tikayika ndikuti tathandiza, takuza ifeyo, mabanja athu komanso ku dziko la ku Malawi. Ndi zotheka ndithu kuti tingathe kukwanitsa masomphenya amene ali mu Agenda 2063. Ndi zotheka. Nthawi zambiri Amalawi tiziona maiko anzathu amene atukuka nkumatengerapo phunziro kuti kodi iwo anakwanitsa bwanji. Mutati muone maiko anzathu amene akuchita bwino panopa, tikayambira kunoko ku Africa kuno, nkumapita ku Asia, mpaka ku America, ngakhale ku Europe kumene, muona kuti maiko anasintha, osati chifukwa cha china chilichonse yayi, komano chifukwa choti anthu anapanga, anachivomera komanso anazindikira kuti pawokha angathe kukwanitsa kusintha miyoyo yawo komanso dziko lathu. Kampanitu zomwe sizaboma zikugwira ntchito yayikulu kwambiri mdziko muno polimbikitsa chuma cha dziko. Izitu maka nkhani yokhudzana kuti zimapereka ntchito kwa nzika komanso kulimbikitsa nzika kuti zizipereka misonkho. Komatu zadziwika kuti makampani ambiri onga awa sakukula pambali poti akugwira ntchito yotamandika ngati imeneyi. Mulipoti ili tifuna timve kuti kodi chikuchititsa ndi chani kuti kampani ngati zimenezi zisamakule, komanso tingatani kuti kampanizi zikule. Tikakamba za makampani ang'onoang'ono kuti akhale ngati apanga graduate kupita kukhala makampani akuluakulu, chimene takhala tikuona pakafukufuku athu ndiponso tikamayankhula nawo makampani ang'onoang'ono, chachikulu chimene chimakhala pa number 1 ndi kapezedwe kwa mpamba. Makampaniwa akapita ku banki zimakhala zovuta kuti apeze ngongole yokwanira yoti akhale ngati apanga expand bwinobwino. Mwina amathopeza ngongole, koma ngongole zake za short term basi. Kwenikweni mwina paupo kuti makampani ang'onoang'ono akule, chithandizo kwambiri chofunikira ndi tingati capital. Ena amavutika kupeza ngongole, mwina ngongole yathu mwina achiwombera zanja chija mwina njani, mwina ndichokwererapo. Ndi njira zimodzi zomwe tikuona kuti kodi Amalawi kuti apeze ndalama zoti zikhoza kuwathandiza mabizinesi awo tikhoza kutani. Zomwenso zikufotokoza bwinobwino ndondomeko zimene zingakhazikitsidwe. Ambiri kuti mwafunse mabizinesi ang'onoang'ono akhoza kunena kuti ineyo bizinesi ndimakanika chifukwa chakuti mwina kuti ndipeze capital ndipovuta, olo kuti ndipeze capital ndiyodula. Tikakhala ndi mapolisi oti ndiwotiyenereza ife Amalawi kuti for example mwina access to market, tapeza market, misika iliko ndithu, ndiye kuti mpikisano utha kukhalapo ndithu wotino tipikisane ndi ma countries ena, osati tikhale ifeyo okhalira Amalawi, nafenso tizitumiza katundu wathu kunja chifukwa tili nayo access ya market yo. Koma kuti tipeze market yo ndeti tili ndi zothekera ifeyo kuti katundu wathu wani tikupanga katundu woyenereza pansika, a Malawi Bureau of Standards avomereza, packaging yathu ndi yabwino. Maiko anzathu kuti akule nthawi zina amaona kuti pawekha sungapite pasogolo. Neno pali njira yomwe ilipo imene tifuna kuti tiyilimbikise, imene timati ma cooperatives. Zimavuta nthawi zina anthu kubwera pamodzi. Komano pamakhala ngati mwina ngati ka special training, kunena kuti pamakhala mwina ma group dynamics kuti mukhala pamodzi, mukhoza kutani, mukhoza kutere. Ndi njira imene ndi imene ngati institution yathu ngati ya Ministry of Trade, imene ndi ngati registrar ya ma cooperatives, imene ikukhazikitsa ma cooperatives munjira zosiyanasiyana kuti kuzera kumeneko akhoza kukula. Chifukwa pali ma cooperatives ena ali mabungwe ang'onoang'ono amapezeka kuti akukula ngati cooperative, koma pawekha sungatani, sungakule. Timachita kunena Malawi 2063, tikufuna kuti mwa ambiri amene opanga mabizinesi azikhala ndi ndalama, timati middle class. Ndi njira yokhayo tingati ambiri tili ndi ndalama zofikira pa level yabwino, ndeno olo dziko lino tikhoza kufuna zimene tikufuna zimene zingapititse patsogolo business yathu, kusiyana kuti mwina ambiri tili pansi penipeni pa umphawi. Kuchokera ngati ku mbali ya boma, MITC, takhala tikukumana ndi makampani oti abweretse mphamvu ya magetsi ku Malawi kuno. Chinanso, boma yayesetsa kuti mwina ipeze ndalama through ma partners anzathu ngati World Bank kuti akonze msangamsanga Kapichira hydro plant. Izi zitati zakonzedwa, nkhani ya magetsi itakhala ngati yabwerera, makampani ambiri akhala apanganso produce mwamphamvu zonse, ndiponso titha ndi makampani ena anyuwani oti angapange produce. Chachiwiri, chofunikiranso kuti boma liyesetse kuti nkhani ya forex itakonzedwa ndithu, chifukwa choti makampani ena amafuna ma raw materials ochoka kunja, nde kwambiri zimalephereka kuti akhale ndi ma raw materials okwanira, nde kupezeka kuti nthawi zambiri timangopitirizabe kupanga import, mamoti tiapatse mwayi makampaniwo atukuke, adzipanga produce mokwanira. Boma likuyesesa momwe tikuoneramu, likuyesesa ndithu, koma ndi zambiri zoti zikufunika kuti tiyendere limodzi kuti masomphenya a mu 2063 azakwaniritsidwe mwabwinobwino. Momwe tanenera, kuli achinyamata omwe mwina anamaliza sukulu kalekale, mwina ena amaliza kumene, kuli azimayi, kuli azibambo, onse wati ndiwoti amangokhala m'makomo chifukwa chakusowa ntchito. Kusowa ntchito ukuku sikuti kufuna ayi, koma nzotheka zoti zitha kutheka bwinobwino ngati boma lathu lingaone kwambiri ku building infrastructure ya mafactory komanso ku machinery, irrigation system. These things zikakhalapo, ntchito ziseguka zambiri. Zadziwikatu kuti ntchito zotumikira anthu kuti ziyende bwino pakufunika kukhala ndi anthu ogwira ntchito amene akugwira ntchito modalirikanso komanso mochilimika. Ndiye zonsezi zitha kutheka pokhapokha pali njira komanso ndondomeko zomwe zili kamulozera kufikira ku ntchito zimenezi, kuti anthu akhale akudziwa pamene akugwira ntchito, kuti agwire ntchito mosabisa komanso motumikira anthu moyenera. Mulipoti ili tikufuna timvetsetse kuti kodi ngati nzika gawo lake ndi lotani, kodi limadziwa zomwe zikuchitika kuti zonsezi zikwaniritse pa masomphenya a 2063. Monga mukudziwa kuti boma ndimene imayendetsa dziko, kuti ngakhale nene kuti mabizinesi ayende bwino amafunika kugwira ntchito boma. Kuti inu mutsegule golosale yanu, mwina kupita mukatenge license, koma mupita zanu mwene mwene ndalama zanu 50 million kwacha, mufuna mutsegule business yanu, mupita ku Minister of Trade mukatenge license, akhale 6 months osakupasani kapena 6 years osakupasani license ija, ndoti aboma aja makisa kuti ntchito ina zachuma isachitike mdziko muno. Ndiye kuti tifuna anthu mdziko muno akhale anthu ogwira ntchito bwino, ogwira ntchito boma aluntha, luntha kutanthauza kuti odziwa ntchito yawo, komanso ophunzira bwino, komanso odzipereka ndi okhulupirika. Chifukwa tikatere ndozapangitsanso kuti ngakhale ntchito zachuma mdziko muno ziyende bwino pa zinthu zambiri kwambiri. Ndi chifukwa chake kutheka kumene kuli pa number 2 pa zakuthekera zofunika kuti Malawi 2063 akwaniritsidwe. Tikudziwa kuti pali maofesi osiyanasiyana amene amathandizira kuti boma liwafikire anthu. Funso nkumanena kuti kodi maofesi amenewa anadzidziwitsa bwanji kwa anthu kuti anthu adziwe kuti akupanga offer ma services ngati amenewo? Mwachitsanzo, tikudziwa kuti pali mabungwe osiyanasiyana, kandi amene amaperekera madzi, Kanthu amene amaperekera magetsi, kaya ndi mabungwe amene amaona kuti kodi nkhani ya zachuma zikuyenda bwanji. Kodi mabungwe amenewa amabwera bwanji poyera kuti adzionetsere poyera kuti ife timagwira ntchito iyi, kuti anthu azimvetsetsa kuti azitengapo gawo? Mwachitsanzo, taonapo ndithu bungwe la Lilongwe Water Board akanena kuti madzi sakutuluka mwina kwa tsiku limenelo kapena kwa wiki imeneyo, akhala ndithu akutengapo gawo kunena kuti yayi, madzi masiku awa satuluka chifukwa chili ndi vuto. Upangiri wonse wabwino umachokera kwa anthu ogwira ntchito mboma. Ineyo ndakhalako pansi ndi alangizi osiyanasiyana amene agwira ntchito ku constituency kwathu kwa T/A Khongoni, kukhala nawo pansi ndikuona kuti kodi ndi njira iti, chifukwa tinene zoona, pa zaka zimene zadutsazi ntchito ya alangizi kumudzi simagwirika. Kuteroko ngakhale nyumba zina za alangizi panopa ndi mabwinja. Ndiyeno ndinakhala pansi ndikukambirana nawo kunena kuti kodi tingatani. Ena auli ku rent. Ndikunena pano tili ndi chikonzero chonena kuti choyambirira tikonzekapo kukhala pa anthu amenewa, tipangeko, tikonzeko nyumba zina zimene zinawonongeka. Chachiwiri nchonena kuti anthu aja tiapatse chidwi chogwira ntchito ndi anthu akumudzi. Ifeyo ku Malawi Bureau of Standards kulibe vuto lina lonse. Tinalembetsa bwinobwino, nthawi yochepa tinapezeka kuti mwamwayi ativomera a Malawi Bureau of Standards. A Malawi Bureau of Standards ndi aja amalanda katundu m'mashopu okakhala kuti sindiovomerezeka. Adativomera moti nambala pano adatipatsa, ngakhale pa matumba athu a Funani Organic pamakhala nambala chine chake, nambala yolembedwa 00001. Imeja nambala imene a Malawi Bureau of Standards anatenereza kuti ife a Funani Organic ndife anthu oyenerezeka ku bungwe lawolo. Nditafotokozerana athu ndimvetsa bwinobwino kuti munthune ndimaphika manyowa a Funani Organic, anakhulupirira, anakaona, nakaonetsa, anayesa manyowa aja, then kano anandenereza kuti nditani, ndikhale ndi mapepala awo a Malawi Bureau of Standards. Nthawi zambiri mwina anthu ogwira ntchito boma anthu amangoloza zala kuti anthu ogwira ntchito boma ayi, samazipereka, amabwera ntchito mochedwa, sathamanga bwanji. Mwina timayiwala zokuti kodi akugwira ntchito mu environment yanji. Nene ndikufunika kuti pakadali pano boma likupanga implement amati ma public sector reforms, mene chonga chake akonze mmene ntchito za boma zimayendera, osati kwa anthu kokha komanso ma systems. Tipange set ma systems akuti azikha kuti munthu uja azitha, munthu amagwira ntchito bwino azioneka facha ma systems, komanso amapanda kugwira ntchito bwino asamaoneke, ndipo system izitha kumusefa. Boma tu munthu samachosera ntchito wambaye, osati fati ndi cholinga cha choti tikufuna ndikuweza bwino, koma kuti amakhala kuti alisi amakhala panga zake, amazoti aboma akhoza kukhala olo 3 days osapita ntchito pebe atakufunsa. Nkhawatu ilipoti, koma izizi ndi zotheka. Inde, ndi zotheka ngati tingagwirane manja komanso kusintha kaganizidwe pamene timachitira zinthu. Boma, mabungwe omwe saboma komanso nzika zikuyenera ndithu kutenga gawo lalikulu pofuna kuonetsetsa kuti lakwaniritsa masomphenya a 2063. Tadzakhalani mbompoto sabata yamawa pamene tidzakhale ndi alendo amene adzakhala kutambasula bwinobwino mmene ngati dziko tingakwaniritsire masomphenya a 2063. Tapitani pa masamba athu a mchezo a Facebook, Twitter komanso Instagram, chifukwa tikufuna timve zambiri kuchokera kwa inu pamutu omwe tinali nawo lero. Ndine Chimwemwe Kujaliwa, zabwino zonse. Ndeti ngatani ino ngati dziko no tsopano kuti tikwaniritse masomphenya amene wa 2063 kuti tikhalenso wodzidalira patokha? Oyambirira tinene kuti tisalole kuti ndale zitisogolere pa nkhani ya zitukuko kapena maplani, chifukwa ndi nkhani imodzi imene yakhala ikutibwezesa mbuyo nthawi yayitali. Tibwere ku mbali ya maganizidwe. Choyambira tisinthe maganizidwe, tione kuti ndizotheka. Koma tikakhalanso ndi mtima oti sizingatheke, ndiye kuti tizipanga zoti zisathekezo, osadziwa kuti tikupangisa ndife tomwe kuti zinthu zisatheke.